Servus, Christi und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu. Hallo. Mit 800er. Hallo, ihr Offroader, Offroader im Offroader. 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 Offroad. Offroader. Scheiß dich ab. Wir haben die Offroader. Offroader im Offroader, Mountain. Offroader. Wo ist denn meine Frühling. Offroader? Offroader im Frühling. Manuel, wo ist denn meine Offroader? Offroader ist zu Hause. Zu Hause bei den Buchen. Ein Hoonigan Bronco, oder? Oh, lieber Gott. Ja, es ist ein Amstrad, ist so. Ja, da bin ich jetzt gespannt auf dei Kisten. Hey, Geschichte. Hey, der Porsche unter der Geländewagen. Ich brauch noch ein bissel. Ich komm erst noch. Dir kommt's erst noch, das ist gut. Ja, es, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Warum wollt ich da gradaus fahren? Weil es eine Strecke gibt, da fährt man da gradaus. Tschüss. Oh Gott, ist das eng! Hey, bei mir leiht was. Was leiht? Geht grad nicht. Gleich. Oh, scheiße. Checkpoint verpasst. Wo ist denn der? Darf ich bitte zurückgesetzt werden? Darf ich bitte zurückgesetzt werden? Also, ich werd nicht zurückgesetzt. Alter, die Checkpoints, die sind so eng, da kannst du zu zweit kaum durchfahren. Ich muss mich da nachkommen, das gibt's ja gar nicht. Blutsack. Ist nicht so schlimm, wir haben erst 15 Prozent, noch nicht einmal. Ah! Ah! Ein Steiner. Stein? Oh Gott, ist das eng. Brutal. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh. Mama Leone. Willst du da vorne ein wenig auf für mich? Ja, ja. Also driften kann ich mit meinem Raumschiff. Das ist Hauptsache. Schon, gell? Ja. Na komm. Ah, ich hol auf. Pass um. Die Streck wird aber auch nicht breiter, also. Na, oh! Freu dich nicht. Ah, Blutsack. Ah! Vollgas. Ja, gib ihm. Aber die Strecken bin ich auch noch nie gefahren. Ja, Blut. Die steht, du, was ist mit den Checkpoint-Schildern los? Die haben noch, wie viel noch? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh, Blutsack. Die sind so eng. Ah, die eng. Was ist da los, Forza? Ich fahr als Letzter voll hinterher, ich komm keinen Meter nicht viere. Ich hab einen. Müssen wir mit Zeit aufholen, aber ich komm nicht dran. Weiß nicht, mach ich selber so viel mach? Ganz schlecht gut. Du musst brutal gut fahren, dass du dran kommst. Also das hab ich schon gespannt. Na, jetzt sind sie mal in Sichtweite. Da hat's eh schon wieder einen gehabt. In Aching. Oh, danke, KI. Entschuldigung, KI. Sonst hätt ich die Kurven nicht gekriegt. Ah, Blut. So enge Kurven. Wir haben erst bei 50 Prozent. Oh Gott. Oh. Da geht's bergauf. Ich weiß gar nicht, wie ich durch die Checkpoints fahren soll. Oh, leck mich. Alles am Arsch. Weißt, mein Auto ist fast so breit wie das Checkpoint, wie die zwei Checkpoint-Fahndel. Oh, leck, oh, leck. KI braucht eh keinen Checkpoint nicht nehmen, weil das ist scheißwurscht. Ja, das ist scheißwurscht. Wie die fährt, die fährt wie die Gesenkten. Die fährt Slalom um Checkpoints rum. Ja, ja. Logisch. Aber die wird da nicht zurückgesetzt, oder wie? Nein. Oh, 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 erwischt, ich han erwischt. Oh. Ich han erwischt, ich han erwischt, ich han erwischt, ich han erwischt. Das is gut, ich han erwischt. Jo. Ah, Mann, du, auf der anderen Straßenseite. Hallo. Hallo. Du darfst da gern noch en Platz versackeln. Hey. Das is kein Problem. Halt die Gosch. Wir haben erst 70 %, 75 %. Oh Gott, da muss ich abbiegen. Oh, jetzt fahren wir auf dem Vorrall, wie freilich. Natürlich. Wieso denn auch nicht? Oh, leck, oh, leck. Du, wennst du en kleiner Lenkfehler drin hast, verpasst du en Checkpoint zu 100 %. Ja. War grad schon wieder fast zu weit gewesen. Ja. Bei mir, das is Millimeterarbeit. Oh Gott, oh Gott, oh Gott! Ja. So konzentrieren. Brutal. Wo is denn? Oh, wo geht's denn da hin? Oh Gott, da oben. Nein, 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 doch nicht. Oh, leck mich doch jetzt am Arsch. Oh, Leit, oh, Leit. Leit, okay. Oh Gott, da war Sprungsterbumster. Ich bin wieder auf der Straße. Da is Ziel. Ich seh's Ziel. Oh Gott. Oh Gott, vor der Haustür um. Bei der Tante Frieda. Oh, leck mich doch am Arsch. Ja, Ziel. Was is diese Kurve? Hoppala. Wo is er? Oh. Da oben. Und Vollgas. Oh, okay, ich kann wirklich fahren wie die Behinderten. Ah! Oh, wo müssen wir denn hin? Nochmal da um, Kurvennummer und rein ins Ziel. Hoppa! Alter, hör doch auf. Oh, das is der Wahnsinn. Das is brutal. Kannst du nix feststellen? Kann man auch nicht. Die anderen zwei haben's nicht einmal ins Ziel geschafft. Na ja, is auch gut. Aber immerhin haben wir das erste schon mal gewonnen. Also es kann nur noch schlimmer werden. Wenn jetzt wieder so lange Ewigkeitsstrecken han, auf Kotze gleich. I don't know. Ja, nicht. Aber es war eine coole Streck, die tät ich gern nochmal fahren. Ja, genau. Alles klar. Is bestimmt kürzer. Ich glaub auch. Die Hälfte mindestens. Ja, mindestens. Mindestens. 30 Minuten Folge, Manuel, ich wünsch dir ganz viel Spaß. Der kommt tief aus meiner Seele. Okay. Full concentration, bitte. Nein, KI! Nicht holding me up, das is ja nix so gut, ey. Oh Gott! Oh, Blödsack! Ah, danke, KI! Muss gleich nochmal um. Oh, leck mich alles am Arsch. KI hat mich umgeschoben. Ich war jetzt voll auf geradeaus weiterfahren gewesen, ich hab so nicht umgeschaut. Ja. Ich hab's oft gesehen von dir und oft deine Schreie dazu, da immer, oh oh. Ich glaub, wir müssen da rüberle. Das hat grad voll Er denkt sich so, mir is scheißwurscht, ob ich um Kurvennummer komm, ich schau, wie Manuel ein wenig an. Na klar. Ma, was soll ich machen? Na komm, geh her. Boah, du. Jetzt hast du den Hänger gefahren. Jawohl! Du bist so gemein zu der KI. Hilft doch nicht. Weißt du, du nutzt KI, dass du um Kurvennummer kommst und die kommt nicht um. Ja, warum bist du nicht umgekommen? Ja, weil ich keinen Grip nicht gehabt hab. Ja, da kann ich nichts dafür. Was tut denn der da? Finger weg von meinem Fuße! Finger weg von meinem, dass ich dir nicht ohne Dusch. Ah! Danke. Bitte. Ich glaab, da muss ma abbiegen. Ah, Gehörsturz, ich komme. Ja, sorry. Mann, du, ich bin auf der Jagd. Noch was? Noch em Hoonigan Bronco. Du verstehn? Ja. Ich hab Angst. Na, na. Oleg. Oh Gott, Oleg. Oleg. Tschüssi. Ja. War so klar. Was? Das war so klar, dass er mich an irgend so einer Kurve erwischt, wo ich wieder nicht aufpass. Oder sauber Spritbrems. Ja, aber so lang is die Streck gar nicht. Na, es geht. Aber auf der Geraden, mein ich, hast du einen Vorteil. Na, glaub ich nicht, weil kann ich auch halt. 230 fahr ich. 40. 230 jetzt erst. Oh. Okay. Oh Gott! Oh, KI, danke fürs Umschalten. Blöde Sau. Jetzt hab ich nach hinten, Manuel, jetzt hab ich nach hinten geschaut. Du hast den falschen Gang erwischt. Jetzt hab ich, ja, einen Checkpoint verpasst. Ja, ist voll versaut. Aber KI ist meilenweit. Das macht nix. Ich bleib Fünfter. Das macht nix. Ich bleib Fünfter. Das macht nix. Ich bleib Fünfter. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Man ist sich grad nicht sicher, ob er Fünfter bleibt. Ich bin einmal vorbeigefahren. Ah. Hoppa. Es ist ja wurscht. Gewungen ist gewungen. Ich muss mir jetzt da mal so Trinke holen, weil ich brauche Trinken, trinke viel. Trinke viel. Ja. Also gehen wir jetzt in den letzten voll machbar, oder? Rein theoretisch, ja. Ja, aber das tun wir nicht, oder? Ja. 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 Ich habe einen Fussel in meiner Schnauze. Warum? Fussel in meiner Schnauze ist nix gut. Nix gut. Warum nicht? Nix gut. Oh Gott. Ah, ist auch schon wieder was Längeres. Ja, aber nicht so lang wie das erste. Das erste, das war Wahnsinn. Eine Weltreise. Aber geschickt. Wie war das eine Riesenrennen, das wo fast eine halbe Stunde dauert? Goliath? Oder so? Ja. Warum bist du unsichtbar? Weil ich aber ein wenig brauch für den Start. Der Mauro war ja so ein Denkanstoß, so: Los geht's, los geht's. Wumm. Der braucht aber ein wenig, du. Oh Gott, KI. Nein, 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 nein. Mann, du, Papa, ciao. Weißt, was das Schlimme ist? KI hat ihn genauso weit gekriegt und fährt mit mir weiter. Ich weiß. Scheiße. Oh, pass auf, pass auf, pass auf. Oh. Oh, leck mich doch, ist der Musch. Da geht's ja schon wieder so eng her. Und hier sehen Sie ein Beispielsrennen, in dem gezeigt wird, dass die KI keine Checkpoints erwischen muss, um weiterzukommen. Richtig. Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Ich glaube, ihm geht's gut. Ja. Hallo. Oh, da ist ein Baum. Hallo, Baum. Oh Gott! Oh! Hallo, Baum 2. Kannst du aa ohne Baum fahren? Oh, leck, oh, leck, oh, leck. Ah, ja. Oh, ja. Oh, ja. Wow. Hallo Baum, hallo Baum 3. Oh, leck, oh, leck. Was fahrt er denn do für en Much zusammen? Oh, Blutsack. Hallo? Hallo, hallo, Fahrzeug. Hallo, hallo, hallo. Wo ist denn dieser Jackie Pointy? Ich muss suche Jackie Pointy hinten, es tut mir leid. Nochmal fahre, hallo, Jackie Pointy. Jackie Pointy nochmal. Jackie Pointy. Oh, leck. Ah, das war jetzt fast Bäumchen Nummer 4 worden. Ah, nee, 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 nee. Nummer 4 schon. Jackie Pointy verpass ich. Ah, wie war das? In dem Rennen kimmt jetzt so richtig Muchbau, oder? Jackie Pointy schon wieder verpasst ich. Ja, da freu ich mich. Ich net, weil ich La Baumi mitgenommen hab. La Baumi? La Baumi. Do you know about La Baumi? Le Baumi? Le Baguette? Oh. Le, oui, oui, mon frère. Oh Gott, do kugelt's en Kai davor. Ah. Oh Gott. Jackie Pointy? Ah ja, Jackie Pointy. Zurücksetzi, nochmal Jackie Pointy suchi. Soll anscheinend so Kai kann sich aufsetzen, das können mir gar net. Weil mir liegen oft liegen mer. Ja. Wo geht's denn da hin? Oder war ich auch noch nie? Boah. Oh. Komm schon. Geh was, oh, was? Kein Stress. Komm gar net. Warum? Scheißdreck werd ich tun. Ab in die Staumauer. Ab in die Staumauer? Ja, das Auto noch ein wenig waschen, bevor es zum Zurückfahren ist. Es ist net mehr Stausee, oder net? Ja, das ist die Staumauer. Oder Staudamm. Vom Stausee. Burnout im Staudamm. Ah, jetzt haben wir richtig dran. Juhu! Oh. Okay. Abgeschlossen. Ui, ich bin so gut. Das ist aber gut. Ich bin so gut, ich hab net einmal fertig fahren müssen. Ah, das ist ja der Wahnsinn. Und gewonnen haben wir das Event trotzdem. Und ja, Wahnsinn. Ich muss aber ganz ehrlich sagen, es waren drei neue Strecken für mich und ich find's geil. Warum haben sie den nicht schon länger irgendwo mal eingebaut? Zwischendurch? Ich weiß es nicht, aber es war cool. Und wenn's euch genauso gefallen hat, dann liken nicht vergessen und ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao dabei.